Раҫҫейри халӑхсен кинематографине аталантармалла. Регионсенче наци кадрӗсене хатӗрлес ыйтупа ытларах ӗҫлемелле. Бурятсемпе якутсенчен тӗслӗх илмелле. Кун пирки паян Шупашкарта иртекен кинофестиваль президенчӗ, Раҫҫей халӑх артисчӗ, Мосфильм киноконцернӑн генеральнӑй директорӗ Карен Шахназаров журналистсем валли йӗркеленӗ пресс-конференцире каларӗ. Паян республикӑн культура пурнӑҫӗ Шупашкарти кинофестивальпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн Раҫҫей кинолентисене анлӑ экран ҫинче пӑхма май килни чӑннипех те пысӑк савӑнӑҫ. Унсӑр пуҫне кӑмӑл тӑвакансем паллӑ артистсемпе тӗл пулаҫҫӗ, ҫавра сӗтелсемпе мастер-классене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫичӗ ҫулта кинофестивальте 300 ытла кинокартина кӑтартнӑ. Уявӑн кӑҫалхи программи те пуян. Пӗр эрне хушшинче темӗн тӗрлӗ мероприяти иртмелле. Вӗсене халӑх хастар хутшӑнать. Карен Шахназаров фестиваль шайӗ ҫулсерен ӳснине каларӗ. Ҫакна куракансем кинозалсене йышлӑ ҫӳрени те ҫирӗплетет, терӗ вӑл. Илемлӗ фильмсен конкурсӗн жюрине ертсе пыма Раҫҫей халӑх артистне Глеб Панфилов кинорежиссера сценариста шаннӑ. Сирӗн куншӑн тивӗҫлипех мухтанмалла, палӑртрӗ Карен Георгиевич. Глеб Анатольевич шӑп паян 80 ҫул тултарчӗ. Сумлӑ юбилея вӑл Чӑваш Енре кӗтсе илни кино историне кӗрсе юлӗ. Республикӑна унӑн мӑшӑрӗ СССР халӑх артистки Инна Чурикова та килнӗ. Шупашкарти фестивале лекес тӗллевпе вӗсен ӗҫ графикне улӑштарма тивнӗ. Ҫак вӑхӑтра вӗсен шӑпах Израиле гастроле каймалла пулнӑ. Наци киностудийӗсем ӳкернӗ фильмсем пирки те кӑсӑкланчӗҫ журналистсем. Сӑмах май, кӑҫал сахал йышлӑ халӑхсен программине Чӑваш кино ӳкерекенсен союзӗн фильмӗсене те кӗртнӗ. Вӗсен йышӗнче Владимир Синяевӑн «Последняя кража», Вячеслав Ориновӑн «Манӑн та телейлӗ пулас килет», Владимир Корсаковӑн «Юхха», Александр Степанов «Пӑртан чупкӑн», Франци хӗрӗ тыткӑнларӗ чӗрене кинокартинӑсем. Ҫавӑн пекех куракансем ыран Андрей Васильев режиссерӑн «Нарспи» илемлӗ фильмпа паллашма пултараҫҫӗ. Ӑна жюри членӗсем хак парӗҫ. Карен Шахназаров Раҫҫейри кашни тӑрӑхра кинематографие аталантармаллине каларӗ. Якутсемпе бурятсем ку енӗпе лайӑх ӗҫленине асӑнчӗ. Нумаях пулмасть вӗсем Мосфильмран пулӑшу ыйтнӑ. Халӗ вара хӑйсем те сывлӑш ҫавӑрса янӑ. Пултаруллӑ режиссерсем сахал мар. Фильмсен йышӗ те ку тӑрӑхра ӳссе пырать. Кӑҫалхи программӑна Мосфильм 90 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫавна май «Карнавальная ночь», «Кубанские казаки» тата ытти паллӑ кинофильм кӑтартӗҫ. Унсӑр пуҫне Шупашкарта пурӑнакансем киноконцерн музейӗнчи экспонатсемпе те паллашма пултараҫҫӗ. Карен Шахназаров Мосфильм совет саманинче чи пысӑк студисенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Вӑл халӗ те ӗҫлет. Ҫулталӑкра 80-на яхӑн проект пурнӑҫлать. Кино та ӳкерет. Журналистсемпе Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Александр Панкратов-Черный та калаҫрӗ. Режиссурӑпа 20 ҫул ытла ӗнтӗ ӗҫлеменнине пӗлтерчӗ. Нумаях пулмасть «Украсть Бельмондо» фильмра ӳкерӗннӗ. Икӗ эрне каялла сериалта хӑйӗн пултарулӑхне туптанӑ. Ытларах вара Мускаври тата Питӗрти театрсенче вылять. Артистсене драматурги ҫитменнине каларӗ. Ку енӗпе ытларах ӗҫлемелле тесе шутлать. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика.